John Derek Rees, ges i magu yng Nghaerdydd, yng Ngapel y Bydyddwyr yn Rhwbeina. Nes i offi'r coleg, nes i hyfforddi i'r weinidogaeth yn y gogledd yn Llansanan. Cyn derbyn galwad, mi ddod nôl lawr i'r de i blannu eglwys Cymraeg yng nghanol dinas Abertawe. Ni wedi bod yna am 2 flynedd, 2 flynedd a hanner erbyn hyn, yn plannu eglwys Cymraeg newydd, un sy'n lot llai ffurfiol, lot llai traddodiadol, ond gyda lle i'r addoliad, lle i bywyd gweddi, a lle i'r gair. Mae'r bregaeth dal yn bwysig i ni, mae'r dysgeidiaeth dal yn bwysig i ni, mae'r Beibl yn ganolog i bopeth i ni'n neud. Beth ni'n trio wneud yw creu awyrgylch, creu cymuned o bobl sydd yn caru Iesu Grist, ond awyrgylch interactif lle mae pobl yn gallu gofyn cwestiynau, gallu rannu eu amheuon, eu problemau, pethau maen nhw'n poeni amdano. Achos dyna beth sydd ar goll yn lot o'n campeli Cymraeg ni, yw'r cyfle i ofyn y cwestiwn, yw'r cyfle i ddweud, fi ddim yn deall. Y cyfle i jyst dweud beth ar y ddaear sy'n mynd mlaen fan hyn. Mae wedi bod yn anodd, mae'r peth mwyaf anodd fi erioed wedi wneud, ond hefyd y peth mwyaf cyffroes. Mae wedi bod yn rollercoaster go iawn. Ni wedi mynd lan a ni wedi cael siliau cyfarfodydd, ni wedi cael adegau, wythnosau, misoedd ffantastig, ond hefyd mae pethau wedi bod yn anodd. Gweld pobl yn gadael, gweld pobl yn dewis llefydd eraill dros ni, gweld pobl yn pwdi gyda ni ar y degau. Mae hwnna wedi bod yn ofnadwy o anodd. A gwers personol i fi yw i aros yn gyson tra bod popeth yn hwmpas i yn mynd lan a lawr. Mae wedi bod yn sialens trio cyrraedd y Gymru Gymraeg o fewn dinas sydd yn Saesneg iawn. Ni wedi gorfod ffindio'r Cymru. Ni'n defnyddio'r ysgolion wrth wneud gwasanaethau, clybiau plant, clybiau ieuenctid. Ni'n trio cyrraedd y Gymdeithas Gymraeg yn y Brifysgol, ac ni'n trio cyrraedd rheini sydd yn y Ganolfan Gymraeg, yn Tŷ Tawer o'n Cornel o'n Nghapel ni. Felly mae hwnna'n sialens, ond ni hefyd yn defnyddio'r Gymraeg, oherwydd mae'n rhywbeth bositif. Wneith pobl dod os mae rhywbeth yn Gymraeg. Os ydyn ni'n cael ei gweld fel pobl sydd yn hyrwyddo'r Gymraeg, gallwn ni gwahodd pobl i'n cyrsiau alfa ni, i'n nosweithiau cyrru ni, i'n nosweithiau merched ni, i'n gwasanaethau ni ac astudiaethau ac yn y blaen. Mae'r Gymraeg o'n blaid ni yn hynny o beth. Mae wedi bod sawl challenge, ond mae lot fawr o fendithion. Dim byd gwell na gweld pobl yn dod i'r bywyd. Mae wedi bod yn braf yn ddiweddar, gallu dathlu bedydd yn yr wythnosau diwethaf yma, a gweld un o'r myfyrwyr sydd wedi rhoi ei fywyd i Iesu Grist a sydd wedi cael ei newid yn llwyr yn ufuddhau i'r command o fynd trwy y dyfroedd bedydd. Felly ni'n ddiolchgar i Dduw am hynny, ni'n gofyn iddo fe am fwy, ni'n gofyn iddo fe achub llawer mwy. Os ych chi yn yr ardal, dewch i weld ni. Os ych chi yn teimlo galwad, symudwch i fod gyda ni, i weithio gyda ni. Nag os ddim, please gweddiwch gyda ni dros ein ardal ni wrth i ni sefyll dros yr Efengil yn ninas Abertawe. Diolch yn fawr.